Tū mokemoke ana au Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tūpuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kurī ā-whārei ki te tumu. Ko Moa te maunga, ko Tauranga te moana, ko Te Rere-a-Tikāhia te awa. Ko Mātaatua te waka, ko Ngāi Tamawharerua te hapu, ko Te Rere-a-Tikāhia te marae. I tērā taha o te moana, ko Tūtaetaka tō tātou urupā. Kei reira rā, ko Whakahinga, tō tātou wharekai, arā, ko tēnei tupuna e tū nei, ko Tamawharerua. I mua tēnei he, he tēpara hōiho, he whare hōiho, hei whare mō te whānau. I te wā e waipukutia hoki te, tō, rā, tō mātou whare ki raro iho. Te katoa o tēnei whenua, he māra, he māra mō te, te hapu. I raro iho he repo, koira hoki te wāhi e horoi hoki i ngā kākahu o Tō mātou mātua tīpuna, horo i ngā kākahu ia rā kei te rongo ki a rātou e waiata ana e, e, e gautuarā pea. Ā, koira hoki te mahi o ngā wahine i konei. Hei mutu tērā, haere ki tētehi o ngā whare, ki te purei kāri, te whiwhi pūtea hei hanga whare pēnei tonu. E tīmata hoki tō mātou whakapapa i waho nei, ki runga i ngā, ngā mahi whakairo, arā, ko tō mātou tīpuna a Tame Whareua, tana tama ko Tamapeke, tana wahine ko Kuia Tai. Ko Kuia Tai hoki tō mātou hononga ki Ranginui, tēnei wahine, he rangatira roa rāua. Ka tae ki Ngārai rāua ko tana tungāne, Te Moananui hoki tōna ingoa. Ko tērā, tēnei hoki he tangata he tuhia mai, he hokona mai hoki ngā whenua. I te matenga o taku kuia, ko ia hoki e hokona hoki tō mātou whenua i konei. Koe anō, ko Ngārai e tū mai i raro nei. I roto tana ringa he boomerang. Te mea e whānau mai hoki tōna tamariki ki Tasmania. Koinei hoki ngā tamariki e whakairi ki runga te pakitara i roto te whare nei. Tō mātou haerenga ki roto, koira hoki te whakamutunga o tō mātou whakapapa mai konei ki roto i te whare nei.